Dur kızım. Burada su falan yok. Şuraya bakalım. Gel. Haydi. Burası mı? Evet burası. Hadi başla. Tut şunu da gömelim artık. Affet beni Mehmet. Affet beni. Hadi devam üşengeç devam. Ay. Oh. Kızım dur. Dur. Dur burası kupkuru. Su olsa toprak biraz nemlenirdi. Burada su falan yok yani. Burası için büyük makine lazım. Böyle kazmayla, kürekle olacak iş değil. Ben çok rahatladım. Gerçekten. Sırrı, Ben Gülhane'ye dönüyorum. Sırrı neyin var senin? Ha? Yüzün girece kesmiş. Bir şeyim yok benim. İyiyim.